खालायनाय खालायनाय आसु कलक खालायगलाक फादि आं बाइबेल स्टाडि खायनायनि सिगां गेस हुरिनाय मोथांनाय जिसु ननो खुलुमै हामबाय मारुओ नों जोंनो मोथांमानि जोंनो फियकमानि जोंनो दागिमानि निनि कगनो संकिसि सावान सुकनाय नोंसे जोंनो तुइजुलि नोंसे जोंनो गाइड खायदि लिड खायदि ननो याफारो पुइलानसि पाइथाक जरा नों अ टाइम नों बेवहार खायदि सारेन्डार खायो आनि सिमानि चुकमानि करै गोथार जिसु निनि मुंबाय सानो आमेन आसले जों सिनि देबुसन बाइबेल न जदि नायखांखाय जों कायसाखाय ngै मानो बाइबेल रिडिं परि माने बाइबेल न परि नै माने ता अंखाय ताइ कैसा जोंनि मानो मेमोराइजिंग द वर्ड ऑफ गॉड काई तोनि कगनो मुइतु खलाई माने सिनि बखरक बिसिंगत लाङै आबनो स्टोर खलाई माने मेमोराइजिंग रिडिंग memorizing study kata kaisa ngi mano study a chaptero bahai ke kok sajaka sabo saka bahai kha bot time sajaka study khlaimani sing tai kaisa sing elembak no kok no naikha ka sing nungma hangkai meditation deeply abno tui khoroi nai mani abono khorsaui nai mani bisingo tamotong abono nai mani Angkana Bible study ba devotion ang sana mo summa hangkai sing jepro sing Bible study sing khlayo afro je chapter bano ba je paragraph nung poriwo afro aro kai to notui kok samato tong nung manai tugnai there is any mention about God kai to no tui khursawi samani kok khayaro to tong Katai ba sing nugui mano aro common dagi mani sing a elembak no je pro sing nai khangkai sing abo manai somnai aro chini khlai dei sing dagi ma to tong kaisa sing nukha je kai to no tu yaro sasa tai kaisa hangkai aro dagi mani jinis to tong angka tai bo sing abo cheri nyai thangkai promise kai tor sing aro kok renai henai kok remani a promise jinis aro totong engkaro a je chapter ba je nengo paragraph je study khlayo somsok no tui sasa somsok no tui aro sada sa awu sengnai somna nango engka tai kaisa kai to obey angabro naimani ulo aro ani khana janai kok khana janai totong anything to obey aro ani personal ব্যক্তিগত ভাবে আরো সরঙ্গই কক খানানানি তরতং আও সঙ্গনাই চমনা নাঙ্গো ওংকাই তাইকে সানামো জংকাই एग्जाम्पल टू फॉलो माने आमनो तुई आनि जीवन आबो फॉलो खायनानि आम तुई जतं ओंकावन बागै आं तिनि नरगय जास्ट कयेकटा किसा कक सालायनो मुजुमा गायसिनि थीम बेस अबनो आं सानाय मुजुमा हंकाय अर 100 सामनि 148 सामनि 148 एकनिसिमि सानिसिमि आं परि थानाय अर सोंनुमानि हायुं बाय न खायुं न काइतर न लबनानि दागिमानि अरनि हेडिंग सोंनुमा हांकाय हायुं बाय न खायुं न काइतर न लबनानि दागिमानि Kangno saing samani aboni bisingoro o je heading ono sungnuka je common dagi mani angno sakara kai tono tui samato tong common tu tui tong promise tu tong sumsok sin no tu tui tong obedience khlajana tong ka awoni bising sung aboni heading ono sung tam nuka hangkai sung dagi mani sungnuka common to do khlajani bagi dagi mani Sobrang no lobby. Omo request ya do. O promise babuya. Norok sobrang no lobby. Engkai o elembang ni kok thai hengkai. Bebag no kai to ni phola bai kobului sijak mani. Obo kaham no kaham hani phunugo hamiana hamiani phunugo. Engka boni bagai
subrayungno lobdi hingkai oro kaitor no tu to tong hingkai kaitor bo sakno sama tongo norok subrayungno lobdi tarmane no sing kaitor no lob mani aba will of God kaisa kaitor ni ichha jefro sing subrayungno lob kha hingkai sing obedience sing mani klayo kok khna mani klaita kaitor to dai khar nung lobdi hi saka jefro nung lob mani chengkha afro kai you are obeying the word of God nengkai tuni kok no kok khana kata nengkai sing jefro kaitor no lob ya hengkai kaitor no lob saya joni nengkai jongkai singapro disobedient nengkai jongmani kelayo engkau ni bagai phaji tini no phungo obona ang sanamu sungo norok oro singnungmani hengkai norok sobraing no resamung ketal bai resab di hisau ang jora jora ni bekhau kaitoni bekha phayani khau kok sapayo kunyo sing kaitor se singno dagi jongo resamung ketal bai resab di lob di hini saka hangkai sing tamni bagai resamung ketal kompos ro khlai kaitono lobye tongai ba sing lob nai hangkai sing resamung ketal bai lob di hini je probo samano sing joni na asamno practice khaja hangkai we are obeying the word of God kaitoni kokno sing khnamani kelayo engkau ni bai sini bo songrok ba sini do pharok phaji kaitor singno je samani asamungno sing khlailene engkai bom hai borok ba bom ti jinis kaitono lob di hini or dagi subrengno lob di chukhawa tongui norok subrengno lob di singoro nungma hangkai chukhawa sabo tong heaven sing chukna hano tamsanai theologically tinta bage ba khlayo kaisa hangkai sini je saka dorop tok saro birmani obo kaisa tai kaisa hangkai chumui rok saltal tai kaisa sing jotoni kujugo sino explanation sinu kai elembak no tongabo mana aba dwelling place of God kaitor asukmani jaga engkai tabok chukhawa tongui norok subrengno lob dini saw chukhawa sabo tong tabok ba chukna ha kusugo sabo tong kai singnugo swari rok tongo kaitoni swari rok tongo engka kaitoni swari rok ba kaitono lob na nango engka tai sabo tong kai nokharok sumui rok o hari bebak borok subrengno lob derang singnugo chukhawa tongui norok subrengno lob di nokhayungo tongtutui bono lob di o bebak bini swari rok bono lob di bini bebak sengkra rok swari rok bono lob di oro sengkrak bai swari hamani hingkai abo kaitoni swari rok no mention thai engkau ni bagi sing o hani ba ha sakawo je tongnai rok borok ni khlai tai tongmani hingkai kaitono lob nani engkai sing tini oro gospel music sing khlai leyo sing bo kaisa obeying the word of God kaitoni kok khnai jongo je kaitoni kok khnanai rong ro kaitor hamari khlayo engkau ni bagai asamno khlainani bagai sing sob somoy ready tonga nago suru sing simiya swari rong kaitono lob di hisao sing nokharok kaitoni samungno saklayo ni sing elembago tongo bini creationo saklai tongo sakiri tongo engkau ni bagai sing nokha sumui saltal borok kaitono lobo engkau ni bagai singda o bebak bini soirok bono lobdi bini bebak sengkrarok soirok bono lobdi sal teital norok subrengno lobdi o singnai athoki rok bono lobdi kusukni sukhawa bono lobdi nokha sakani mutai rok bono sakani tui rok bono lobdi borok bebak subrengni mungno lobthung tamni hinba bodagi ma baise aborok bebak no ungbayo oro kaitor tamni bagai bono lobdi hini samakai bodagi ma baise aborok bebak no ungbayo hini saw bodagi ma mane God is almighty bo hangkai jotoni phangrang kaitor bini powerful common dagi ma baise creation system o hani mani snamjago hangkai o hani bebak mani hangkai bobai snamjak si aboni bagai bini andaro se sungtongo boslamani mani rok bono lobthung
boni bagi sakir theng boni bagi kok satheng abo kaitor musung jago engka oni bagi seng sini o thim no jodino sengwan suka hangkai seng phang phang no saimano je oro 149 ni o bars one no ang nukhangkai sengmung hangkai subreng no lobdi subreng thani ketal resamung resabdi bini kok khanane rok pal kuthum tani bono lobdi oro samani hangkai witness bufu bo jaga resabnani kongno sangkai pal kuthum tani sini kai to no lobnani bok lob jaknani jugyo bo khulum jaknani jugyo bo prosongsa khaijaknani chugo norok bono saimandi palo se basawai bono sakiri di hisab we have to witness two other in the congregation engkau ni bagi kai to sengo nai mangkai seng tabuk kai to ni songjak borok creation rok nokha sal tal nokha sumui borok hapung hatai bolong rok seng je pro kai to no lobo seng kai to ni kok khnao engkai angas gobang kok sana ya hayi kai to sengno tinio program rekha sini bos hongrok jahate kai to no lob manatei kai to no khulumui manatei khe kai to no borom khlai mana bagai seng o samunok seng khlaiana seng bufro kai to no lobna musungkai jefro seng sak sak no kai to no bosyo hayung no snam honai seng jodno sini man khakai how to know the god bahai ke kai to no sinai bos snam nai honai seng sak sak kai to no bono snam nai honai busi mangkha apro seng kai to no lobnani musung bosungno subanai bosungno protection khainai bosungno lead khainai bosungno morognai bosa sini समस्त provider hni sing sepro busi mano aprono sengkai to no lobnani musung sini khorangrnai sini mokhangrnai sini sak dugrunai abo kai tor se hni sing jepro saima hangkai aprono sengkai to no lobna musung seng tabuk je kathang tongoi rangma je sas prosas lama rangma sosao hamaro homani abo kai tor sa ano automatically box mane kaham ke toni sang abo sas process nai mar honai kai toni help bai sang kathang tong honai sak sang no busi ma hangkai apro sengkai to no lobnani musungo sengkai to no hamairnani musungo gauni bagai phadi seng sini lob mani resab mani seng tengni oro sab mani tamo tamo babe seng resaba kaisa hangkai thanksgiving sini resamong sini sini doctor reverend sini dana pray bos himani resamo hambai no o sini kai to thanksgiving hambai jisu thanksgiving sini resamong gobang ma weong mano kaisa kai hambai re mani bising tai kai nakar san mane o ani jisu ano nakadi nakar san man abati bo sengkai to no lobi mano request ni bising kai to no kotor hni loma bising koek din sigang kahera samung kha khani bograle jisu simino khakjang mare naibo jisu simino khani bugra jisu bonani khakjang man nai abon barte ke hasa ke phan khakjang rayana kre amake pat hambai re mani lob samani nakar san mani amake ke tong thok mani amake kai to no sing lobui resap lainai abon bagai ang tini ni o morning devotion tai bible study wo kok sarayo elemba kok sana to kengma tonga se jora kre haji kai tor singno song khaba songjak borok haike sing tongana kai tor singno lob nani bagai singno song khaba sing lob buino tong lainai mindset we have to be mindset permanently not moving sing nora sorangya jat ang kai to no mangkha no thuyasa kang lobui thanai bini bagi sakiri thanai boni kok khanai thanai a mindset protect jisuno pujo khlainarok sing krak khe basana nago abahai ke jodong sing bus ganga ukhai sakni family bo hamari manai sini dofa bo hamari manai tai sing dofani chati ngai bus kango himi manai haji nang ang o samno tanglai
एलेम्बा कौवान संगते काइटर संग कताल के हमारी खाइतें आंगो जरावो आं सुरिमा बाय मुथागै ग्लांसिनाय सुरिनाय हामाय काइ तोरनि ककना संकी सावान सुका नैनि कक थाइ संग मानमा बागै ननो बेलाय हामबाय जिनि लांमानो नों मोथांमानि बागैबो ननो बेलाय हामबाय नों सुनो फियक माने नों सुनो खायरक माने जों पगमा यावन बागै जों नक न लबनानि बागै अप्रुवाम खायो आफा नों सो लब जागथों गोथार जिसुनि मुङै सान आमेन हामबाय सिनि सारनो हामबाय महाय जों काइटुनि कग्रगनो जों खोनानानै नांगौ जिसु सावो जोंनो जेफ्रोबानो नरक जामुं बायसिमि थांया काइटुनि बुखुनि कग बायसि थांनाय हायनि बागै जों जरा जरा काइटुनि कग बो जों खोनानानै नांमाबा जोंनो काइटुनि कग बोखा बासा रैख्लामोनि बागै सिनि सारनो बेलायखौनो हामबाय नोंगो फारि जों ताबुक सिनि रसामुं फाइसिंनो जों तलक तलक प्रग्रामनो जों फलगै थांनायनाय हायनि बागै जों जत अर रसामुं जों बुमुं मानजागबा जत सकफैया फानों मानो हंके जों ताबुक खरकसा खरकसा खालाय फायनाय रक जों बननो कालेक्ट खायै रसाबनानि हाफारावनो जों थांनायनाय अबनि पारपास जों नायमानि इनखनो रसामुं गोरों गोरों सैनाय ते रसाबनाय बहायखनो जों अमनि गस्पेल फेस्टिवल जों जांलाय माबा अमाहायखनो जों गायतनो लबै थांलायवानि हायनि बागै फारि जों ताबुक जरा नालायवनो रसाबनाय सिनि ताकुक सुरेश देबबर्मा बिस्रां मन्ज बेप्टिस्ट एसोसिएशननि अंगै बनि बिसिंते जों गायतनो लबै तांसा रसामुं खोनायना लागोरावन हायनि बागै जरा नारो बनि यागुलो हायनि हायते खरकसा सिनि जों दादु हनि रिंगो sakrak nongkha bobo kaitono lopnai sini dialog CBN inggai bobo tiar tong ni boni yagulo seng resa mukna lainnya jara jara aro liso tongnai dok sok faiki ayang boskango phai list ro phaidi songo bahai ke agoi thangnai hangkai hamari jomatia UBA Krishna Deborma Presbyterian James Deborma CBA Jaijor Team Borok Baptist Fellowship Dipu Sadon UBA Mirendra Tripura SBA Sikla Sumit Tripura Presbyterian Sodes Deborma Khumulung Baptist Association Resap Sri KBA Stephen Jomatia এরপরে নেক্সট নিটঙ্গ আও যে ফাইনের রিপোর্ট খাইনবা কয় সাহেলি গঙ্গা পাস্টরাল আমচৈ কয় প্রেসবিটেরিয়ান পহর দেবর্মা টিনা রুপিনি হাতাই কটর অনামিকা রিয়াং বিশ্ববাণী বীরেশ দেবর্মা ককবা James Deborma and Mrs. Mitali Deborma duet Presbyterian Sumai Deborma Sinari Tripura Bornali Riang जोंहा बाहाय खालायनाय दिनै जिहेतु चिनि एप्रिसिएशन जे लिस्ट दंनाय बरंनि बागै सिमिनो एप्रिसिएशन दङ आबनि बागै जों जे लिस्ट दंमाने आबनो फार्स्ट प्रिफरेन्स जोंनाय ओंखाय मियानि जे एबसेन्ट नांनाय र' गु लिस्ट गोनां बरगु फायै दङ आबायनो जों अपेनलि बोसोरैमानो आबो नायलायानो किन्तु जों फार्स्ट प्रिफरेन्स दिनैनि जे लिस्ट दं माने एप्रम मियाफोर एबसेन्ट नांनाय र' फाइखे बरक सेकेन्ड प्रिफरेन्स जोंनाय आबनि उलो जरा दंखा ओंखाय जों सुजुग दिवानो कारण एप्रिसिएशन आबो जे लिस्ट दंनाय दं बा सिमिनि प्रिपेयर खायजा आबो आगिनो आबसिगोन हामबाय हिंखे आं कइनाय किसा आबो खायजादि आइंगो अफिशियल एकटा स्टल दंगो टी-शार्ट दंगो कैलेंडर दंगो किसा पाइबे जादि आबनि जे किसा मासा फाइमेन आबो अरनि फेस्टिवल नि अरनो खरचंनाय आबो चिनि कोनो आबो या पर्सनली कोनो आबो कग्रि इंगे आबनि बागै जत पायानि उंथों आबो डोनेशन बक्लायो इंगे तै निनि मेमोरि बो ngै थांनाय आसिन हामबाय
Angkai senior Kumlung Baptist Association ni borom genang Sodesh Debrama Payuni kenawa. Angkai abang lokal Stephen Jamatia Bobo Tongo ni kenawa. Tai keba tong tong angkai list ready. Angkai Stephen by Sodesh na ready tong na bagai koi. Hello. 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 Bahai keseng pogai manai Seng no sobanai di suna Wan sung nai di min khao Omor tong sa o sung saro Suna Wan sung nai di min khao Omor tong sa o sung saro Pere thangai Jesu ni kono sung sarang nagai chơ Wahai keseng pogai mana Hapung hatai tima tisa Awar kuplung mai kul beba Hapung hatai tima tisa Sung no su manai ji suna
Hamai sing tabuk sini dadu dialog no sing joranai babahay no station dak tiket hangai jorano nakhe sanai. Boni yaglo next tong nai sini Halo. takok Stephen Jomatia. Loh. Ayung mata seng sekanggo Kai torko nareng matongo Boni bising metang dana Kai torbo no chonggai de paija Ayung mata seng sekanggo Kai torko nareng matongo Boni bising metang dana Kai torbo no chonggai de baija Hayung mata seng sekangga Hai tong ke saro tong mani Sum so ke ya ke samane Bin ke nanano sanane Asai pekabo sidi thane Sum so na susanane Thầy vâng cứ sai đâu từng mani Sông so cứ yo cứ sa mani Bin ke na no sanane Asai pekabo sidi thane Sông so na susanane Hayung mata sen sekanggo Kai torko nareng matongo Boni bising metang dana Kai torbo no chonggai baija Swadi do alpana lavaya Kusune kusuk sakao Gana lavira sablaya Swadi do alpana lavaya Kusune sakao Gana labira sablaya Ayong batak sen sekanggo Kai tarko nareng matongo Boni bisig metang dana Kai torbano chonggai de baija Hayung mata sen sekanggo
Hambai sini daduno haina hai sing tabuk jorana lai fina sin takok Stephen botong khaba dakti khlai jorana nafki sana 너는 항상 나 그를 가하는 각상 그를 가 동타이 그를 가 비양 탕난 발마야 능사이 중야 항상 날 동어 너는 거룩샤 니니 죽야노 Beba no nuga Bole no no Nai sing dongo Katan zaga Boni kao sao soy tan no me chena nayo kiri makuplo sansaro hene lengla thai krika van krika no bar ko to ship sai tongo nang sai chung ya hamza nai tongo no no koroksa Nini chugyano Beba no nuga Bole no no Nai sing I dongo Katan zaga Boni kao Nang sa junya Hamza nai dongo Nono koroksha Nini chugyano Beba no noga Bole no Nai sing I dongo Katan zaga Boni kao Hambai kai to lobzak
Sini Stephen Jamatia no blai ke hambai. Ti hai ke no kaiter biskang tongi ricabai thangi tongdi. Hangkai tabok sini biskango sini Khumlung Baptist Association ni Sodes Debrama ricabai khanaranai. Bopai khangkai sini ricab Sri sini lista tongwa ba ricab Sri phaike aro report ready. Hangkai sing abo pai khangkai sini Sodes pai khangkai sin Kishan Riang Bishyabani. Sini Jaijor team Paima Tongkangkai yang Biskango Paidi Sing Jorano Narang Nabagi Jaijor team Totong Jaijor team Tongkangkai Nar Biskango Paidi Ganawa Paidi Sing Ricabnani Joran Bishingo Stage Kasana Hambai. Sick. Sick. Kisingdak sungsong ni budung no kengai nang rekha Hanta jangan ni pola no leng lama rekha Kisingdak sungsong ni budung no kengai nang rekha Hanta jangan ni pola no leng lama rekha Kaksang malemano nini hamzak mau O subay mutang naisya Tongpong malemano nini hamzak mau O subay mutang naisya No no lo mang tong nai No no suri mang tong nai No no lo mang tong nai No no suri mang tong nai Tunania phale ano kitingza Como nani o kosokza Bai kru gai tongani Tunania phale ano kitingza Como nani o kosokza Bai kru gai tongani Nini hamzagwa Nini kai dongwa
무등작나니 꼭파이로 옥속의 살속 동만이 호리양 숨속 니요 맞라노 무등작나니 꼭파이로 옥의 살속의 동만이 Nini hamzakwa Nini khairokwa Kubuina phuno Nini hamzakwa Nini khairokwa Kubuina phuno No no Romangang tona No no suri mantona No no romang antona No no suri mantona Kai to love dekho amma Cái hai này sini Swadesh na blai ke hambai cái tabuk jorar na sini Kisan Riang Bishwabani ni Kisan Riang Bishwabani next cái abo pai kyang kai sini listo tongjak miani listo tongjak mani mati jamatia Nehemia prayer bono jorar jana bori di tongtung mati jamatia Rất là phanh cam Maya ganang sing subray hiyong ay Ajay kahayong bobo sini bagay Maya ganang sing subray hiyong ay mutangay Ajay kahayong bobo sini bagay Rizab na ay musanay Jisu no ang lobay Rizab na ay musanay Jisu no ang lobay Bose hayong ipoho Bono no kaila chikar kamu nak masungso Biri rei pai Jisu kusuma pohor Bono no kaila chikar kamu nak masungso Biri rei pai Jisu kusuma pohor Lang mami Lang mani yapa sukani bugra sungsaro nong pai mabay Kumawi buru goi thang khawa nama giri mani bukan bisi Lang mani yapa sukani bugra sungsaro nong pai mabay Kumawi buru goi thang khawa nama giri mani bukan bisi Bye bye di ai ni bayaro bye bye di ai ni sangai ro Subre
बायदि आइनि बायाराव फैबायदि आइनि जालायराव जिसुनि मुङाव सिरिना रोजाबनाय मोसानाय जिसुनो आं लुबै रोजाबनाय मोसानाय जिसुनो आं लुबै दसे हायुंनि बननो गैला जिखायरखा मोनां मोसुंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर बननो गैला जिखायरखा मोनां मोसुंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर Bebakulok zafu bising huiza Piyo gairuza baikha Lama gutal bogai rekha Boyar kucha sugai rekha Jisuni ajay ma Bebakulok zafu bising huiza Piyo gairuza baikha Lama gutal bogai rekha Boyar kucha sugai rekha जिसुनि आजैमा रोजाबनाय मोसानाय जिसुनो आं लुबै रोजाबनाय मोसानाय जिसुनो आं लुबै दसे हायुंनि बननो गैला जिखायरखा मोनां मोसुंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा जिखायरखा मोनां मोसुंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर बननो गैला जिखायरखा मोनां मोसुंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर बननो गैला जिखायरखा मोनां मोसुंसं बिरिरै फाय जिसु कुसुमा पर हामबाय Belai ke hambai sini kishan riang no teba kaham kai risabe khnardi joraman kai sari rokabo rejaknai tabuk sini biskango okrajuk khoraksa risabe khnarnai okrajuk sini mati jamatia bono jorar jawo paidi angkai angtesa koina sini music tamne rock artist rock yang music tamna jagawo tongkhang kai chawo tam nunba khorsa khorni no chuba chukhaine nangu please gana wa tongkhai blai ke hambai kai tabuk sini bukuk mati jamate pai khangkai sini bukuk dipali debrmano jorarnai dipali debrma kba bopai khangkai sini sunita debrma cba dipali and sunita Norok jot khorni na ready tongna bagai koi jau.
số rải bay tóng với xì na à đó nó tóng với xì na số rải bay tóng với xì na số rải ăn bay tóng vô ăn bò ni có khơ này tóng na à na bò mơ thăng na su brai ăn bay tóng vô ăn bò ni có khơ này tóng na à na bò mơ thăng na về ba bờ rong na sa hai se về ba bờ rong na sa hai se dâng xa sang mani abo sambo bar hai se dâng xa sang mani abo sambo bar hai se sa thầy vô ô ba cài vô ya ba so brai ni cọc le all brom brom no tong wo sa thầy vô ô ba cài vô ya ba so brai ni cọc le all brom brom no tong wo à đó nó tong với xì na số brai bay tong với xì na số brai ăn bay tong vô ăn bò ni có khơ này tong na à na bò mơ thăng na à na bò mơ thăng na हामबाय बेवहाय साया फाकतरखौ जों खर'लायनाय जों बाक्सा बाक्सा खेताम वान सगै दंखाना दांगैनाय किसा बयस करावबो सगैबायखा आबोनि बेकग्राउन्ड तिनि थानि गोबां मा दं दानि हिंगाखे जिनि नाहारमानि अबसे बै लासकां रचानाय रोंसिनि ताबक जे रोजाबै कताल इंतंनाय रोंनो जों अ प्लेटफर्माव तवैनाय सिनि रोनानि हिंगाखे अब जिनि बै लासकांनि कक बरक गस्पेल रोजामुंगो पैला नखारनाय बेस रकनि आ ग्रुप रक हिंगाखे बनि सिनि मुंगाखे जिनिरो कुमै डाक्टर चितानि बिनि लगे बो बाक्सा सिनियाङै दंना बरक पैला पैला सकां म्युजिक टीम नखारनाय रक तिनि सिनि आता नाफ्राय रेभारेन्ड डक्टर नाफ्राय सिनि जागो बरकनि टीम पैला सकां रोजाबनाय रकनि बेस आं आगेनि कक रकनो राजुक तै मुइतो मानि दंखा आ कुबु कुबुनि जों जे वान सकमानि आबरक दिनि अर प्लेटफर्म नुकजागै दंखा हानि बाङिनि जों तै से आफा कतरके खरलायानो
अब हाइखलायनाय ते चिनि नेक्स्ट तंगो बासै दीपावली बाबू पहिला नि आर चामनाय ग्रुप रक नि जों बनबो तबनाय बरक नि बेसनो जों अर बुसखांगो तबै जतनि थानियो जों काइतना लबनाय हामबाय Kaiterna black hamba yafara umti haiken sin kokbora gospel jaga jaga wa pirjak thung aboni bisingti kaiterna mungbo develop jak thung hambai kaiter umti artist rokna ti dulma bagai Hello, check. Hello, check. Joto na nung kaham. Ang kahit na lobby resap na, sinidop harok na tuyi ang orusam mo na siman. Hallelujah, amen. Tapok ni jora, tongke siap jora, kai tor ni kok tonga ni jora, kai tor ni sano, knaya barole, kai tor ni thani, majrano mana. Sungsar hamyani baca oi faidi kai tor ni thani muthang jaksidi o ani do pharo mokol phio di na hari nai di buskangoni Sisa by city once again I did Nini Tinano Oh Ani do Paro Ambay, I do love Zakto
Belai belai ke hambai, sini okra jigna. Kay tabuk sini biskango phai tongo, sini bukuk, Sunita, Brahma from CBA. Hello. Belai ke hambai, Mia bobo kaham kai ricap kha, tabuk bo kai tor bono tidul thung, kaham kai tor ni ricap mung na present khai mana bagi, sing khawo suri tong lai nai. Hello. Oh, guru mani ko mi dito. Kusuk ni baga Toni o ano nang katangke Nini hani baga Nini mo kusuk ni baga Toni o ano nang katangke Tong phanya bagaya o sangsaro Apani hani bagse Tong phanya bagaya o sangsaro Apani hani bagse Nini hani baga Nini mo kusuk ni baga Konyo ano nang katangke Samle tabo nang se suga Lamale nini bagse Samle tabo nang se suga Lamale nini bagse Nini hani baga Nini mo kusuk ni baga Toni o ano nang katangke Nini hani baga Nini mo kusuk ni baga Toni o ano nang katangke Kaito Angko bukuk Sunita na belai hambai, kai terbin khawo kok saka, je parisak bo try kega kokri belai hambai, haine jora nungte bo kaham kari capne.
Engka ang tabok sini artis na nuhuna mo chungo Kishan Riang. Sorry, Chandra Singh Tripura. Chandra Singh Tripura tongkai nini poi stage thana bagai koi jawo. Engka abon logi sini Richard Siri paikeba. Bini pore Chandra Singh ni pore nono jora rejang nai Bukog Richard Siri. Bukog Richard Siri paiyangkai sinoro Raju Debrama Hachuk Hapar Baptist Association. Bonobo jora rejang nai. Engkai sini Chandra Singh Hello. Musician Royang Gana tongko chanai. sini abuk tangi tongo ikon Chandra Singh Debrama SSB ni angkai bopai khangkai sini Raju Debrama HSBA ini pai khangkai sung sini KBA choir convener no rejak nai KBA choir convener bai thang Debrama bonobo jora rejak nai Sini keyboard tabuk tamnai Madan Mohan. Madan Mohan Tripura bo sini biskango keyboard tamui kenaranai. Mulai ke wara masingsa kaitor mucungkai joton ang man. Sini Madan Mohan no extra quality. Hello cik, belai no hambai. Sini ketang kaitor no. Ini hayo jora kaham mangkha norong buskang ori chamnani tam kai kaitor sechu no kusugoti saitu ang tini abhai wan sugui maya abhai kai ri chamnani jora rong mananu hinoi ani thuilangwang wan sumaya sirai phangjini wan sumaya kintu ang Jisu Kristo no yasang mani pore 24 pisi ni simino ang Jisu no manu tini
busuk jora tabuk suk jora norong ni busanga buzana ni bagai jora kahaman ma bagai belaino sini ketang kaitona hambari kurpaya ang 24 pisiwono jisuno yasa puruni simino ang o kompos no suinani senamka hingkai tabuk ricamna hingkang apuruni kompos ang ricabla ang 2024 pisi ko 2024 pisini kompos no na ang rinai komoroi thana tong mase angle kumawoi thana tong mase jisu nungshano bam sapayo jisu nungshano khosapayo abunori jamnai 2024 pisini kompos sobo ke mia tangsa moton ricapkha abkhai 21 chik ni anu hamjangnai anu khairungnai moton ricapri tangsa ang obori jamnai tangsa komoroi thana tong mase angle যদি আং যিশুনো মাইয়া হংকাই আনি সাক বাই থাংব কুমা খামু ফুলাব কমরই থাংসু কামু রিরি জামনাই অসুনো আমদি যিনি মিউজিক সেন্দং ন বাজাও Kumawai thang na tong mase angle Komoroi thang na tong mase angle Kumawai thang na tong mase angle Subrai Jisu bam sapai ka bo ano Subrai Jisu kho sapai ka Subrai Jisu bam sapai ka bo ano Subrai Jisu kho sapai ka Komoroi thang na tong mase angle Kumawai thang na tong mase angle Poito ani beloi tampro sajayano saijung tampro Sobrai Jisu ano bam sapai ka Poito ani beloi tampro sajayang saijung tampro Sobrai Jisu ano bam sapai ka Ani patarari woipo ano juba pai ka Sobrai Jisu ano muthang pai ka Sobrai Jisu ano muthang pai ka Komoroi thang na tong mase Kumawai thang na tong mase angle Subrai Jisu bam sapai ka bo ano Subrai Jisu kho sapai ka Subrai Jisu bam sapai ka bo ano
sobrai Giêsu kho sa phai ka có mơ rơi thăng na tông mà sẽ lên lên cô mà ơi thăng na tông mà sẽ lên sang charo angkolo tampro choi taya no phem lo phai pro sobrai Giêsu ano katiri phai ka sang charo angkolo tampro choi taya no phem lo phai pro sobrai Giêsu ano katiri phai ka ani sumjong narari woi ano phan rusuka sobrai Giêsu ano muthang pai ka sobrai Giêsu ano muthang pai ka có mơ rơi thăng na tông mà sẽ ang le cô mà ơi thăng na tông mà sẽ sobrai Giêsu bam sa phai ka bo ano sobrai Giêsu kho sa phai ka sobrai Giêsu bam sa phai ka bo ano sobrai Giêsu kho sa phai ka có mơ rơi thăng na tông mà sẽ ang lên cô mà ơi thăng na tông mà sẽ ang lên có mơ rơi thăng na tông mà sẽ ang lên cô mà ơi thăng na tông mà sẽ ang lên 한바이 저토노나 콜롬백한 sini Dikon Chandra Singh na blai ke hambai kaham ka nai to kai richabi thangka abon logi sini Madan Mohan Tripurano blai hambai bini music tama nugu blai ke wanama singsa kai to na sing biskango lobmang tong nai tai sing wanama singsa nuk nai phading kai sini biskango Raju kaisa artist phai tongo Raju Debrama HSBN Raju Debrama bini pai khangkai sing baithang Debrama no joranai baithang KBA choir convener bobok kaisa special presentation khaina hani request khajau Sungsai mangka pohor Debrama bo phaja kini khanawo te kaisang kai Motomti Debrama Hatsuk Hapar Baptist Association Gana gini tongkang kai please kindly hello Kisa signal di Motom Debrama and te kaisang ka pohor Debrama so music system ready dikhai di janja Jora narang na bagay. Okay, hambay.
sini ketangkai turno belai ke hambai suno hapung harkolok mau mukri ke hambi tini hai no hai jorak ke haman ma bagai kai turno hambai ang resap nani himang ke tabuk sini je keyboard kamai thanai sini takhu gokra Madan Mohan Tripura bobai kom thingjak eba compose khlaijak resap mung Subrayung ni kothumano sawi sabaiya aro samung resap nai Resapna sekarang kaisa sana musung mangke sung musicians rock by je resapnai waisa phano rehearsal bo kurui ini bagai sung o stage si tabuk on the spot preparation khlailai ma bagai isa misa orotu mungke norok jotono na kardi kaitor bana kartu senam jago mutai rok bai susai sana hinkebo bini mungse be bangse kusukugo borok bai susai sana hinkebo bini ak bai se borok senam jago mutai rok bai susai sana hinkebo bini mungse be basle kucukugo ebo bai susawi sajag naik bini o keplai ketar kotho mano ebo bai susawi sajag naik bini o keplai ketar kotho mano bebani bebago thago ya phang tei bujubo lob janai kai torbo bebangi bebago huila tei pai thago ya phang tei
janai kai torbo subrayung ni kotho mano sawi sabaya bahai sasini sabo baisu sawi sana subrayung ni kotho mano sawi sabaya bahai sasini sabo baisu sawi sana sawi sabaya bahai sasini sabo baisu sawi sana sawi sabaya bahai sasini sabo baisu sawi sana Hambai kita lop zaktung. Sini takuk rajuno belai ke hambaya faro belai ke natato ke recapka khasrangi kelangka kaitor bonate bodi dultung sing bin khani phaine jorawate bor chamung khana nai tabuk sini jora rejak nai sini oro kbni koer convener baithang debromana jora nai bini special mungsasuk present khaina mucungjak mani bo present kaiting abon poreng kai sini tinini sini o Kokborok Gospel Music Festival ni president sini president Reverend Dr. Nafrai Jamatian Bajara Razdanai abo pai kyangkai sini o pandani convener sini pro pastor Gandhi Nabo Jora Razak nai. Hello. Baik ke tangkai tono, joto omahai program kahamno arrange khainai rongno committee rongno, sang wansuk maya omahai ke program naithok kaham ngana nai, rucamung ang kebangno compose khai kaya, tai buskang nei bisiwo phai tongo, o bisiwo jora kom ni bagai Christmas nircamung bo phailia kaisa, abo sini ani by Tracy Koloi by
Penurupini ni Ricamung Christmas ni abo time sodong iseng kari malia kaisya Engkai te kaisya tonggo bukuk sunitani bono bo kaisya sabjak tonggo abo bongkornai buskang zorawo Engkai recently yearong ke ang kaisya samong karke recabdi musadi abo abo rokari kya abo hita Orang sama nang choose kaiman ke ani nok ni ani babu bo compose kaimani obo 2013-14 no compose kaijak mani tai obo recorded botongo kaisa okay obo no rochabi nai noroni puskango or samung ke nini hamzak ma busu kotor nini khairok ma busu kotor Halo Ci. Nini hamzak ma besekotor Nini khairo ma besekotor Loboi tonggana hambai ruwana Mutangnai oh subrai Oh Mutangnai oh Jisoo Hamzama besekotor Nini khairoma besekotor Loboi tongan hambai ruwana Mutangai oh subrai Oh Mutangai oh Jisoo Nini hamzama besekotor Nini khairoma besekotor Loboi tonggana hambai ruwana Mutangai oh subrai Oh Mutangai oh Jisoo Subrayung dagi matongo binihani bagai wasukrani Subrayung dagi matongo binihani bagai wasukrani Hai kebe bang nini nama subralebana Subrayung dagi matongo binihani bagai wasukrani Subrayung dagi matongo binihani bagai wasukrani Hai kebe bang nini nama
Subrai na oh Mathangai oh Subrai oh Mathangai oh Jesus Nini hamza ma bersekoto Nini khairo ma bersekoto Lobui tawana hambai duwana Mathangai oh Subrai oh Mathangai oh Jesus Nini hamza ma bersekoto Nini khairo ma bersekoto Subrayong kogrema tonggo santi hai ke norok manana Subrayong kogrema tonggo santi hai ke norok manana Naito di hai ke norok nuri manana Oh Mathangai oh Subrai oh Mathangai oh Jesus Nini hamza ma bersekoto Nini khairo ma bersekoto Lobui tawana hambai duwana Mathangai oh Subrai oh Mathangai oh Jesus Nini hamza ma bersekoto Nini khairo ma bersekoto Elembago okok tongo Zoto boro bono maklumwana Elembago okok tongo Zoto boro bono maklumwana Hai ke bose kukui Subrai henanu Oh Mathangai oh Subrai oh Mathangai oh Jesus Nini hamza ma bersekoto Nini khairo ma bersekoto Lobui tawana hambai duwana Mathangai
Yesus Sampai. Belai ke hambai sini baitang na, tai bi go singer na, belai ke kena toka, khabat cawan nong nurca mungra kena kangkai, kai tor teba lobjak tung, nong nong teba hamari kai tung, tabuk sini biskango, kisah sa kog narik nai, sini kog bora gospel music festival ni, president sir. Hello. Mororo paisa ka takle ngai phong kaham jotono phong kaham jisuni mungoi khorang kotok de salai mana phong kaham mia hai kasangma bunglia satong kutungma bunglia kasang dor klaine kaitor suno rei tong tau kaitono hambai angkok thaise thaine artist rokno rasabnai rokno tamnai rokno they photographer videographer rok they sound control khainai rok narokno kok kasarani bagai ang basa utau mia sapung nai nekha nai mane rasab mane khnathok joto rasabai kha khaba sarai klangbai kha hai chok na hawa chungba pastor Biswajit Chamahai chungba hakai si thung no pogoi rasablai lop salai tong yana omono chung mia fru chung abono bukhawo feeling khayu abono bo samani abo kok kuboi engke ang tabo kok kesana musumone ang tini fungai ke phayu sini sound they light rock no ang phaine logo correction khai graka oro pohor kusungma kotoma tomoni do engke ang mia kok rasab di hazagine basa phai pro mokol si nogli angi paikha te kaisa aro asogui tong pro oro ni light white sebaino krima sungsa khlaine mokol thangda tokhe rokha engke ang borokno amte hai tak haidi engke borok kok najakha nori khibika kaham nu khlaika chini light omo kaisa tongnai stage ni bagai omo kaisa tongnai oro kaibese kaitham na kaitham yada kaitham asugoi na suknai ang narokno koita engke videograph sarno live telecast khai tongo kai narok sound by action by jotono balance here holai di bui nai ni nayu nai comment khaini khayu kabang ma senior comment sopaika khorang pao music rei music pao khorang kare engke aborono balance kadang mi abut koi kha borok balance khala khaika aifono sunok comment takhlai jak thungseng joto khapang srangai phaiman jaya phano chini
लाइव टेलीकास्ट नायै WhatsApp ते Facebook YouTube rogno nahinai ai 1,000 millions hayung sakositau to media ni molble jodo enjoy khailei dong sini gospel music festival tong tholai dong churi lai dong boyego gera sab nai rogno ani koimung tong nai norok mobile lo nai tar sabdi bijab no nai tar sabdi norok mui to maya ban tui tong di wai su su nai di haipano eye contact rasabui tong pru mokol by mokol thap klein nai sigei rasabdi baksa am haikhi rasab phayo ngakeno joto khasrang bayo nai to merok ngakeno oro simakhang mobile simakhang hakheno pai thangkha khorang simi khanai tong suboni makhang nugya ama ngakeno asuk bakha basaroi nang asuk kama rasawi tong mone asuk bakha basar ma eta ani bang jeman sak nayoi rasab makheno sanai je mansak ang sao ma bakhawo kanui nagoi baihat khayoi rasabdi bakha sarangai bakha phiyogui ne rasabdi khaba sarai nei je khnai to nei rona khaba sarai kai to ni thani jo tono jisuni yakung yaphango nini rasamung bai jo tono tui phedi amose chini samuk akte kaisa koyani musulman ke norok rasapru jisuno se lowi rasabdi borok no khana thogruna bagi tar rasabdi jisu khapur khakhe bororo haino khapur nai borok no lobui tar sabdi borok no khana thokjak bai thang anai nai lobui bu tar sabdi jisu no lobui sabdi ke ang nukha chini borok tak khono rungya khono nai serengna nai choreography masalai mani masana le kalai chini borok haipano masai simi tongo rasabya hai masai simi ne action simi khai tongo rasabya amti ke bono english ba hena impact bakhawan thangi nangi ata nang rasamongo tam sai tong khana mono action bai samung bai nang phuno acting khaina kogro bai ke musun kari ni musun kari ta musun kari ine nang musau ga masai simi tongsio bukhululema krei rasamung krei am hairo ta khaidi ingate kaisa ang koina musumani ka khai te kaisa ang koina musung ka khe noro khali rogo phana taklai to manlia jafro chung program khayu jeda phana ro program khaidi lab haina orono music tamuine orono rasap na hingake sakang baira musician ro bai asogine practice khale hai tomasama phai nai aro thangai ne pharang lai bai si oro rasap phai nai abo keno holo song thangta ke amo hai tang thang isa naom tirona muitanar layanta sini baroro phai masaka phai tongbai okay chung rasamung rasalai thanglai nai kokna lai nai okay anga sungno mothagrasinai nangpro ang kok sapisina asungna hambai
हामबायगोन sini Reverend Naporai kok samani blai kok kaham aborok sing saimana nango serungnani blai khenang for a certain criteria life untong pur rogo abor sing maintain ma khainai ngai tabuk sin biskango phai tongo sini ruchap kurung pahar de brahma bono stage thana bagai koijawo abo pai kyangkai haina hai sinoro kaisa artist phai sok pai kya kacham artist buku ruchap sri bonobo joranai bini music system rok jotono in advance ready khai tongkai blai kai chanai hambai jotono pungkaham isa nong ni khorang mo khana mu chongo pungkaham belai khana hambaya faro kai torno ozorawo amo hangke bini khairokma bini hamjakma ang salbrumo chini langmo oba haike mani tongmani hangke ang tabuk sak sijak chamongno no rachap siwano o rachap mung ang 2010 rogo simani rachamongni kok bothmangke oba haino kabangma zorawo no chini langmo cheng kaitorno pogo tai cheng bini biskang ba bini bagai sakhi eng thaniwo kabangma kebek mong phaiba langmo aba haikena o rachamongno snamjakha ke ang puilao ke kubun rachamong rachamna hani tiareng phaimase yaba taku khoroksa saka ni sak sijakno borchap di so ang abuni bagai obono rachawi chaitogi kaitorno lobnai hambai sim chang di Excuse me, please play from beginning. Let's start with it. Sing. so bright.
bamsai tei sidi sansarni berskanggo nini sakhi kahan nani nin mujung tiano klaidi nin mujung tiano klaidi ni tani ale payo no no nangu oh subrai oh subrai oh subrai Ningkang kunggo anak ko itondi nini hamzang mabay anak sidi Ningkang kunggo anak ko itondi nini hamzang mabay anak sidi ani beba noneng nai sidi oh bura Jesus oh Jesus Hallelujah kay tolog jatong kay jotono hamari kaitung or samone bisinte hambai Belai belai ke hambai sini pohorna kam kai ricabai khana klangkha haina hai tabuk joraranai sini bukuk ricap sirino sini bukuk ricap siri pai khangkai Motom de Brahma Hachik Hapar Baptist Association Totong ora Motom de Brahma Okay Motom Motom ti de Brahma Hachuk Hapar Baptist Association Bini pai khangkai sing joraranai Jai Jor Team Borok Baptist Fellowship Jai Jor Team Borok Baptist Fellowship Pula nasi naga tangkai dona hambai, seng nom haike jora kaham lemani bagai, ang resap nai ane sak ni sejak no, kini hani res lop mungnang lop nai, or kok thai hingke hamari wati, kalayan sago, mosom satong ruk mabo, yakasak hakawan. Trong sa tông rớt mơ mơ ya ca sa kha ca wa na
mosum sa tong rước mamo ya ka sa kha kawana hamare ne wate kalayan sago mosum sa tong rước mamo ya ka sa kha kawana mosum sa tong rước mamo ya ka sa kha kawana kapang kakiyon sa bo manay mong sagopin pan ketal thone himna kang saja ho zai khamba kapang kakiyon sa bo manay mong sagopin pan ketal thone himnai kang saja ho jai khamba pan ketal thone himnai kang saja ho jai khamba hamare ne wate kalayan sago mosum sa tong rước mamo ya ka sa kha kawana mosum sa tong rước mamo ya ka sa kha kawana nu khung khung sle bai nai se phai de pa tum sa lai lai phan bak sa khalai sing le are no ke beng ba chana nu khung khung sle bai nai se phai de pa tum sa lai lai phan bak sa khalai sing le are no ke beng ba chana phan bak sa khalai sing le are no ke beng ba chana hamare ne wate kalayan sago mosum sa tong rước mamo ya ka sa kha kawana mosum sa tong rước mamo ya ka sa kha kawana
Sini bukuk recap siri no blai blai ke hamba ya far bo kaham ka recap itangka tabuk sing jora relai nai sini hasik hapar Baptist Association ni Miss Motomti Debrama Pai buskango pai present kaina bagai Miss Motomti Debrama abo pai kyang kai sung te kaisas item na lena that is panel discussion testimony khaboi angkai sung abon bagai sini Reverend Apurva tai Reverend Nilmoni no jorar nai panel discussion ni bagai hambai Hello. Ani
belai ke hambai sini motom tino. Abok sini biskango kaisa special item. It is called panel discussion. Or panel discussion o achuk nai. Angko inoro guest tongnai Reverend Apurbo Debrama kai Reverend Nilmoni Debrama bongna biskango stage thana bagai koi jawo abon log logi o pandano anchor khainai sini chief engineer Tinku Jamatiano biskango thangai question box question file talangai agungna bagai koi jawo o boram gnang phai tongnai rangno borok bahai se bongni richamung compose khai kya a compose khai puru bongni khawo bumting kha busuk recording khai kya busuk richamung rok sikya abo jotno sungjangnai phaide sing serai kai khana lainai. So time is given to our anchor. Hambai jora kahni bagai ang kisah phaidi Hello check. Belai ke hambai jora ni bagai seng tabok belai important discussion o thana nai tongo ano jora raman bagai hambai ani yagra tongo senior pastor Reverend Nilmoni Deborma bini details angsai hoito neroktebu kahamke saimano. He is a legend, composer, songwriter. Ani yagi siwo tongo Reverend Pastor Apurbo Deborma bonobo they need no introduction. Hepana angsai sina he is a legend, a composer and also a singer do. Ngapani bagai borokno sung mankha dini ni panel discussion do abon belai ke borokno lamsugo. Engkai ang tabok borokno ler yawoi ang borokno question khainai koekta sungnai borok abono aboni mote sung discussion khai thanglai ang puilawo ani yagrawo tongnai sini Reverend Nilmolinos proshno khainai boje bangma song compose khaika song lyrics sika abono tamo bukhawa haboi tamo inspire khaika nono je amhai kaitoni kano je suyui te compose khainani tamo inspire khaikana no abo kisa sadi belainya hambai ang jepro resamung mas huyo apro phola katharani thani phai ani khaw mukti puilak layu mane bukhaw kaisa picture ani thani tubur phayo angkai ar samung je pro sui pro angabo angno sui huni wan suya kai toni phola sa angabo sui huni ang wan su angkai je pro ang re samung sunya thango kai toni phola no o kok thai bahai nai sur bahai nai abo 2 ba 3 minute di misingono abo kok thai bai tuin dok bano rei klangta angkai abang sak se puila ani lang ma se puila abo effect khai pe abo khaka ma bai mokol mukti bai khlaiye ama hai resamung ang mas hita ama ke mas ya pare khoblai manno kai phola kathar chano siri hune ang wansu ang sakno angno siri hune dabi khai kai tor phola kathar ano siri bai ang abono same question no sungnai sini Reverend Pastor Apurbono nini bukhawo tamo inspire khai je song compose khai song resapnani ab tamo bukhawo phai abo khaina nangkhana abo kira saikna ri lukorong Jatuh fung kaham. Kai tolong zakthung tini o jora man bagai kebang ma borok ni buskang o share klainani tei mo kok sungjak man klok sanani. Oro ani borom klajak nai borok tongo srungjak nai borok tongo ani khajan takuk te buksong bebak ni buskang o ang sak baithang charefrun simi sile sio 1983 Afrang Christian ing ako 1983 wo hostel tongpro ang koktang sikha abo sabon naising o tipura wansugi tabuk jora
abo bosyang 2002 fai recording kleka abo divert kleka Christian recamungo abo tabuk wani diary tongo abon klogo bang koktang rokke sio carai puruni simi inspire jodi hingkangke Christian ni sekang ang inspire mani koktang rok sinani abon kai tabuk kerika ani kaka Sushil Deborma abon klogo ang recamung khub hamsago abo carai puruni simi abo tamnani Bangla recapung thung, Hindi recapung thung, bebag recapung bai tongo tako. Pia ba? Baptism ka 1987 31st October. Abon klogang Christian recapung kisah serangka. Abon sekang serangka Christian sekang 6 month ang girja payo. Abon klog Christian recapung rok ang serungo. Recabo aban uklogo 1992 ang diboro thui tongo angka bol tungnai borok ingke afro kisah diboro thuzaka ajomsa ang abo muk thangode imangode ang sia ani reca ani bakhau kacang ngi pheka abo bahai kecang ang sia asuk kecang abo sorry sengsar ni kecang mahaya ang recapte henerte heto parangi thangka abo nuklogo bisa hak pucuk jaga aro al baijak adul budul itongo asa katui ang juta charano himui thangka timarukung thangui sogui hangke no ang pasaka hai ang ba oro timarukung sipla amtui keno afro asuk kecang ka recamung phaika hangke no afro nin khao khakchama krike subrazation of the arcabung phaika ang khub basi tamo practice krini bagita basuk tamle mano ang basi ni joto ang siu basi bai ang arjamung snamka oktai thebaka ani puila first tamnani compose aitorni recapung ambai sini pastor no belai ke nangkuk mani kok bo bahai ke Resamung rok suinani abo inspiring ka abo try ke sai kana leka sung saiman ka bo sate sai thangmani bo age football player bo tongmani football player ngai bo kai tonoman ka bo sports department bo sakri khaimani kintu kai toni calling by bo ranio pastor samung khainani ma phaika abai bono teisa sung yafa khorol yana phadi sung tei kisa bo ang sungai hani tongmani bo already advance sai reka borof samung no bo puila suika bo no sut diklai raka ang eki question na ang sini debare nilmoni no sungai bo bini first song na ngke bini first song no resap nai sabong khana au ki sing sinamusungo ang ani resamung mane recording khaiji amtik to bus kanggo bo tongho haibano ani khanang kugoi khakam kugoi kap kugoi marasa man hingkai o kalbari cross thainyai abone seng nungmani recording khai mane youtube sarok na hingkai ang asarai ni bung to saimia bor mijura mo thangai sarai khorok sa sikonsa sini miju ta bukung bisingo ar samungno direct focus borok khaikata O Kalbari cross thinai. Ini first song. Ini first song abo openly nuksak manita. Oh, ang nijebu saimia. Praise Lord. Engkau makai abo resap jagai abo direct focus manita. Engkau ni pore to gabang ma tongo ama haja. Engkau abo kani puila ni first song abo prokasyo babe. Hai pun ang abo resap ko belai kai. Tamna kai to rano ripen bo kai kai to ni hamzak man ang busi mang kana kar man busi mang kam tija. Kai to ni phola katha na no convince khai abno siru ni ang wan sukata lagi hambai
जों ताबुक साइमालायनाय जोंनि पास्टर अप्रबनि देबरमानि थानिव निनि फार्स्ट सं तो नों कम्पोज खायखा साखा अब साबो रोजाब खाना बै लावो ओंखाय अब किसा साइखना रेडि एबं आं ते किसा क्वेश्चन मनन खाइसिनाय जे नों कम्पोज खायो अब रोजामं तो विभिन्न सुर दं जों साइमानो अब बो जनराव नों सुइनानि अब कम्पोज खायनानि अब नों प्रिफार खाय अब सो साइडसलि साउ फार्स्ट रोजाब आं रोजाबमुं सुनामनि बिसिङाव पहिले फार्स्ट रोजाबनाय ओंखाय मृणाल कान्ति देबबर्मा मृणाल कान्ति देबबर्मा अब एलबाम नि बुमुं आं पक्का किसा ini ata nafurai bo recording klayo tahunani arjabmung Christmas ni arjabmung Sungsarni sumsok nakarna bagai jisule acai peka arjabmung recording klayo ang kanaka oke perfect arjabmung Mrinal arjabka ke abono actually ang compose klemani puila tamnani recording box layo abon klogo ke ang bai Gautam Riang ani kicing borokni produce klai recapmung recapka o borokni sarok oro tongo ani tapangni Batcui Vinita o borokni sarok bo abo puila recording ta kenin khau khakchang mo krike hingke ang actually recapnan tongmania o bai kontrtino recapmrina tongmani bo sak hamiani bagai bo haimanlia keba amnani chin kogwai kaisa tongo uyung haima romjaka ok janani uyung kha abok amnani jotonai seler kuk ok mania hangke akuyung no akuyung ke thok ya phong tok hangke abono machao na kuyung ke kharbo manjaya joto tok bene chajago mahai yogya amti kuyung hai abo tamnani marcap khatako an magesha tamnani rok singani semano ya kai ang rsabi ase hinton belai hambai bo takok Mrinal Kanti first song bini composition ro sabhin samane muitumaka bo ornio sokpai khamung piaba bo stroke ngai kiha problem kha bai bo tabok bedridden bin bagai kisa suri bai jadi bo khub WhatsApp message wano suyo ang tong nakar bai di ang tlong makamang ni sawar mau dok kokre hambai ngerti next question thang la yana ang singmani jonar bo jonar ni prefer khlai ni singmani bomti sur bai suinani abo no composition kai pro khainani abo ni rok khai kias sinani belai hambai ani khao kaitor je foro khao kok sapayo awor bibine engel tongo kaisa hangkai nakar sanmani mood anoro phaita hangkai tai kaisa hangkai tong thok mani mane ar samono khana kai tong thok nai hangkai tai kaisa hangkai kothoma kaham pir mani hangkai on bagai ang part khai resau ma sikya romdi preaching ni gan hangkai resam hangkai o ta khurung nora wan sunaki jisu hamjak dongmani abo sini dana prai sini SNB ni sini ronjit no borsa beka o ta khurung nora wan sunaki jisu hamjak dongmani salo hangkai salbo thangrek bisi bang rabo o resam rok ang mas khiyo hangkai tai kisa hangkai ani khao omono kok sauje jokon jung jisuni society ing thangane apur to gabang ma angle ni resam nang hangkang kalbari wo resap jaknai apuruk bang masikya jora sokpaike toksaro pungo jora sokpaike toksaro pungo mani ar sap mungno ba ang masikya angkai aboni bade bo sing teita mono kai Christmas ni resam
Christmas Jisu Raja asai phaikya Bethlehem hawo aborbo ang masakya tebo gongmamti Christmas ni resamung rok ngau joto tang sanani abo somobuya hangkai Wonderful. tebo thipuro resabjaknai apti rogo ang masakya amtikya kontotina kang sab no bisi use kai hangkai benurupini sini Sunita Orun Jomatia hangkai tai borong ni bisingono ang ani resam no pranyo resab Orun Jomatia resam man hangkai ani lang male hamarok subraji sule anori horong hamarok hangkai suni hangkai hayung kotoro ni hamarok borong mara sabka nai thok o hayung no kai torsnam ka kholani changgo slam ka chukne sukhani changgo slam ka abono aresamung no ang borno resab hangkai ani resamung ang puila compose khaima pore ani khawa obono kaisa kok sama kai bor resamung bai bok singer gothok angamai ke bashui mar sabrota angka ani every favorite singer angkai benu bai Sunita borok ani Borok ni bagi ya fakar lain lagi. belai nang borno resab ka Orun Jomatia ok horok tamta angkai borok kai kaham ke resab ba am hai jang kawon bagi ang wan suma angkai preaching angkai encouraging angkai tamnai tong thok nai jat tai hup borok ak resamung khanakano kaitor bai gana o klus nai jat amti resamung kaitor anoro phaja gawo bagai ang kaitor sa hambai maro kaitor amti give ruman bagai ja Belai ke hambai nangkuk mani kok sai gawo kana mo tharogo bo a resamung rog resab jakta awak tai tong thokta Praise the Lord. Praise the Lord. Ang same question sungsnai bohmo hai tone rock abo sajak suithane mane composition khai bro. Belakena hambai capung shuru animote angwan sukmani ke tune payo according to his or her background a bini experience bini environment the way he born and brought up tiga bhaino ang de dago torkha the atarhani the ani baithang culture ni je ang rungmani knamani directly tai indirectly borok to motivating go influencing go tiga bhaino ang tefru compose playo afru ang sia piaba oste compose klaite abo phaika na abo to bini background obviously tamnani depend klayo how he made and the structure of the song abo phayo ang wansuk man ani ke ang reference simine ang silesio bangla phano hindi phano hindi ang wansugo ang ani achaimani sekangni 1956 1955 1962 aboroni radio ni simi knawo hindi rcha abor wang joto saimano anjirong ni baul song bhatial song shema sangit joto sangit ang siwo aboni loge ang siwo kok borok ni radio je broadcasting ngai tongmani abon uklogo ang siwo chini background ni de tongoi ni khorang jadu kolejani khorang ei gani english ni recapung ni khorang aborok ang siwo ke ang uila compose klaifro ang wansugo abo Christian recapmung khanamani uklogo ani je bisingo sampot tongmani o abo ai numili ui phaikana ne ang wansugo ekisang kai tabuk o jorawo ang jefru phana ang recapmung senamo afro ang ageni recapmung ro ang muito khlaigranai ageni tatrani ageni borrok recap mani aborok nang muito khlai horosakang
of course, side by side, modern influencing money obviously ani mind tongo. If ani motivate ba ani one shuk money abo ang one shuk horo. Ai klai ang abo no develop klai tu wiman no. Ani bakhaw ang one shuk utako ang bini kok saya ang baik klai. Kaya recap mong abo parang paymani ko paymani abo atom sa payo gari kapro rogo echuk okra thui basak pro rogo bathroom bisingot tukui tong pro lama him pro rogo jam nomni suppose tampu hilo thangka afro ifil faikado bishi humbar yagraw yaksi yakli khopang ngomujang rei yakli khopang ngomujang rei bosor ketal ni abo baso kawi thangpro ang dol bai baso kawo ang borokni borok gana gani kok salayo hai panang yang naharei thangpro at kasab orof hap hayo te kisah hangkai romdi o borokni sarok ani buai kusubai afro bondu ba ani buai kusu bondu rotnomoy buai baksa flower mela o thango rajbari o flower melango afro ang thangi rajbari o nayo rajbari no naharo afro fatlai o borokni sarok ani oro phayo fat chaklai engke abai klai bu fru phai recapung abo saimania tak abo hoito abo sakani kaitorni yes pan ambai Jafro fola guide klayo abo haikeno suijak te ngi thang hainble kai sung saiman laika pori bibinno situation ni bagai chini reber nilmoni bu suika jemon thipro ni kailei bere ni tongthok pro ni new year ni bibinno situation no milirwe kan suikai ni saka kai ang tabok kenonai no sungnai ayang chini pastor no pilla nang jar samang suima bisingte amo message je khananai rok tam no bujithung nei nang composition khaijak te ingna asole ani aro samungni bisingti khlai bor kaitor bai tei bu ganawo mana close relation good relationship engtheng abuna ani na harmungta karon bor kaitor ni thani tei bu ganawo phaye kaitor bai gedalei bini special growth engtheng ani na harmung amteja angkai jepro aro samung kata kisabo sini borok kaitor bai thanangi bo sasingonor tun ni bebar kya kok soka tun hangkang besibak kono jatu kolejano kisa ang tano jatu kolejano tano hangkai sini borok ni dongo tongta angka jatu kolejano tano hangkai sini borok ni dongo to hangkai sini borok ni bekhabo do tina nangwa bo karena abo sini sini borok kok rok resap phayom bagai bekerengo habjak asur angkai sini asur no kisa pa tas khaki hangkai abo rosal aru samung ni rosal bo phaiman nukjago amahaita angka angkai sini a kompus ni je ki kaisa tun hangkai abo jatu college sengjagwang numata hamai belake gang te bisi balung lia jehetu borok wangma composition khaika ang ta class to te 3 questions tongo abo eklogen singsiwana abo eklogen rok salaisidi suikaba kai besar samung suilaika abo kaisa nyok sajadi te je samung suijak bisingo oita borok saiman kha ba saruk jaya kho kebo saimen ya kho oita tong samung compose khaijak abo kaisa sajadi te last to sini je upcoming singers rock composers rock borok ni thanio nirok agi ni siping compose khai phani rock borok ni thanio tamuk sar mung tongnai abono kaisa salai jadi tinta pila hangkai koita khaika tegesan ke boss stage tongni ni samung rok tegesa ke message to younger generations belaina hambai hangkai ani samung to abo record khlaije abo tongo recording khaijak bu tongo bagai record khlaijak ke more than 50 ka kha hangkai khaijak hangka to 100 above suijak amtija abo samung boyrok ni bo baksa sabjak tongo hangka tabu running abo tongo running o tabo studio pending duja tonggo
engka tabuk ang mia kaisa yapar kaisin takhu bisujit no saimia bo bhai ke resapnai engka wa kefan jodi no nengano resam kaisa sui rha gadang resapnai hingka angoni somoi kai tong thani nasingo kai tong phola je fran time de khangka angoni sui pai ja mai ja open liabo nasingi ma tong resam senya ne yang aku kono chesta khaya kai tor jora je pro bo asumsa kai tong phola je pro ano khau kok sampai ka kurang mas hiyo mai ja mele hama Tahu ni younger generation no. younger generation ka ngono sana mo sungo phadi singsi kai tor no resabuibo lobuibo kai tor no lob lai siwone karon sungchani resamung mo samung to nongkhori jongo kintu abon bising tei busut sing hamari phanyo saime kintu kai tor no lo male hamari tongbla abo bagai ang no haji sing kai tor no kathang tongsak lob lai yan am ha kok nang sana mo sung ketal generation no Ambai, abo no teisa ni yak si tongnai Reverend Pastor Aborbono ang musungnai. How many songs suika? Both stage tong agi resabjaya ko. Te younger generation no ram ko sanai ko. Pelo sound recording 41 actually sta recording kha ke I do love that too. Kai tham rusapung ang abo sijak tongo abo surmanlia amhai dairio tau bo tongo afro recording ni ko grei ke kamangma borok recording mage pheka abo khai pokjak kha abo kasam dairio amhai khlai ka tham recording ang gomalia tabuk duita ani rucamung tongo abo kaisa paijak te kaisa paijegi ako ang wait klayo right tamnani stock word ni bagai abo tamnani naisingui tongo ang recamung khlaikai ang first priority ro chondo milirenen chondo tei agini kokthai rok kamajak rok original rok tabung borok siako rok purnani ang chaitogo amhai suppose chondo ang sano last recording khlaimani thapthai kairem pairem oito serem kerem aduk kolok derek irima bai khasruk abai chondomi ri klayo ang chaitogo stock word rok abo tongthong abon bagino ang kisa abai klayo hachugo thangi ang thu hachugoi thangi thu ang nukha mai kaijak thapthai kairem kaijak thapthai thapabu thai tinta ঠিক আবেকলে হাসুগো মাই মা কায়ো সুজা ক্লাই কাইয়া কে thapthai kairem ma kayo recapungni puila theme ang wansugo jemon last the journey of Christian life chini Christian জীবননি journey abo ufil nahar naibo abor chapung rok ulok khana mujung kai khana nai do ke abo tam nani ar chapung abo hai klai sijak je adu kolok teruk kirima bai khasruk life amhai abo je mone pro hachugo mai kaijak abo thangmani hahai aro thangkai se siwo Oke, tahun ini cerai rok thapthai kairem abrok sia. Ang cerai purun cima kali torjak, thondo miliri, abo abhai kokro ang kanaka. Suppose aming tukuya pomati baria thapthai wasoko baya. Kumplawo mui kumu peria. Kumpla tabuk amo hingga kai tabung cerai rok siklak. Kumplawo jibono mui kumu perlang ya. Wasoko jibono thapthai baya tang wasok abhai thapthai ni yakung se akhom ni yakung hai bhai klei bo banai but hawono bo ma tongnai abhai eternal truth suppose abro kobang ma chondo chin kokburni tongo if you able to fit nung jodi fit klaiman kai kai to ni kogo literature develop nai right literature develop nai abo kuria ke sab naruk nai ebo naruk ya tabung ser abo silia thaiman lia ang chai to go jengsak je recapung ni bising ti literature develop
रोजाबनि बिसिंथि छन्द मिरि खालायजानि रोजाबनि बिसिंथि मुंनि बिसिंथि कविता something we have to तामनानि preserve for the next generation okay abun bagina thaching saman hai tau new generation ni borok no abun ang koyo try to dig something chakhurdi okno mia ang salai mahai kothor kesap abo tushar no rikha actually tong sin koko ingkol no abo tau ang dorong second rok banu goisi saunan banu ya no okaron no thang sugi dinung awan nai ya hoi kebang ba tong kriya I'm trying my level best my dear friends humbly tamnani ang dorong no sawo try to dig something all the composers try to dig our own tune try to fit our own tune of course fatarni recap mung ni style tondi ekta chini style bo try to compose abono kaisa tei te kaisa hanke pronunciation new generation kok borokno shortcut khlai tong tabuk shortcut ang once ago this is the platform to react something tai tamnani abono reveal khlanyani tamnani kok kesarnani prakash khlanyani abo tauni ang oro Agartalawo more than 23 years I'm here ang nugo change nungi to tapos maising ai krika masing tapos naising ai krika nasing tapos phaidi phadi tapos klaidi el krika khaidi teb kabangma yamai klai chung tamthani shortcut lango abo oro simia ini parawo ang nugo shukrobar no shukubar mani brihaspatibar no bishubar mani asole something we have to tamnani keep our original tamnani aborok no chung nango new generation thania ni abono koimung original no chung nang nai at least sithani abo chung ma thik ma tonnai sathani ba practice ma khlainai tabuk romdi isapok sethang sokat parcha sithani o aborok hingkai thik ma tongnai tai sathani bo chung abo chaitok lai no ngekhe tamnani abo ulor khe brok ni abo se thik thanai tini original abo tongla onbagino recap mung ni bisingtei seima ni bisingtei recap mung khai jotun slai siei ni boyok pore phlek recap mung khai buikna nai o abono bagino tamnani bela bela kleno pronunciation most important recording jokhon khlayo abo take time sifrubo jorana di perfect abo karidi tamnani kebang kom abo ya perfect I'm trying my level best I'm not angbo perfect ya I'm trying angbo rutuk thani chaitok thani tongo ambai sun belai ke nangkuk mani kok sakasini younger generation ni bagai borok tam khai phaika kaibsuk khaika bebak sung khana laika angkai borok no tewisa hai sini pastor reverend apurbo devrama te sini pastor reverend nilmoni ni bagai sung teisa yafa khorob layana borok no sung kaito ni thani suri nai borok teibo serai rono tui duloi teibo kamang suiman thung teibo tobu tersa mong banong manthung jotono hambai Sini panda paine na kya? Hai na hai. Belai ke hambaya faro. Sung o platform ni bising tikai. Writer, composer, singer rong ni data saiman ka, serengai man ka. Amti hai ke na sung sereng lai ne. Sikla rong bagi belai ke good opportunity sereng thai tongo. Padeng kai sini biskango sung tu nai. Kasa senior gazal recap nai. Subhas Devrama KBA. Buskango paina bagi koyau
ao pai kyang kai sini khazani last tong kai sino jaga kaisa special band tongo abo jaijor music band jotona reading tongdi ao pai kena sing pandana muthub lai sinai Hangkai padi sini jajar music band paya sekang sin khazani no jorane please go ahead hangkai nor music bot fitting khalai tong di tabu thangai bus kang agok de thani William ka thangkai tani mumbai jotono na hambai te chiba ya pharo ang rasam nai meni mo ke an ganja mon babuni gan se pastor nilmoni ni ge omo rasap nai kha orun jomatia asunu
subrai Jisu Nini polabai Anggim narengya Ano neng teidu zadi Ngethangai subrai Jisu Ani lang mano sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano Nini musung tei angkong narengya ano neng tei du zadi Ngethangai subrai Jisu Nini musung tei angkong narengya ano neng teidu zadi Ngethangai subrai Jisu ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano subrai le sameng nazago anggono no ya faro ani lang mano Nini wan suku yang him narengya ano neng teidu zadi Nini lama yang him narengya Oani subrai Jisu Wan suku yang him narengya ano neng teidu zadi Nini lama yang him narengya Oani subrai Jisu ani lang mano subrai le sameng
blai ke khama nango sin khajani ricabui thangmani kokubina sing sin life kaitor nango phading kai sing last band gospel band tongo abono khanalai ne abo pai kyangkai sini ojaga phungni siming sing achugui tongmani tabo diporni lanjara sing achuglai manka abon bagai sing hambai relainai sini hambai rena bagai sini reverend Jong Bahadur Sarno koinai paithakni session ni bagai closing hambai rena bagai angkai phainai di sing maicha bai kyangkai tinta ni siming araitan siming sarik ni pasta jora kaisa program tongo richapmani tai worship or worship through praise by Michael Debrama TVCU bo lead khaina bage bono koinai abon loglogi kabangma richamung tongo ang kisa saklai rongne Sojor Debrama tai Catholic Saint Alphonsa Paris Kumulung tebo tongo Bishobani Kumar Goswami Debrama tai ojaga tongo Tripura Presbyterian Church Synod Pohor Debrama and Bishobani Mr. Kishan Debrama angkai Kokba Miss Barsukang Debrama Mr. Apple Debrama Bishobani Tripura angkai Rosma Debrama SNBA Miss Beautiful Tripura SBA Mr. Milan Tripura SBA New Life Choir NLDC then Reverend Samuel Debrama Tripura Presbyterian Church Synod Body of Christ Group obongka pasta jora norok tong khangkai kindly contact kai sing nong ni no record khai tonnai ongyang kai sing kechar majaro alka singer tonga alka artist tonga bongni mung daire nai angka sarik jorao panda tonga pastan 30 jora kisa tea break nai sorry pastan siming 5:30 jora tesa praise through worship by Pohor Debrama abopai kyangka 5:30 to 8 p.m. sarik ni pandang nai kechar majaro singje artist or list khaijak bongno renai angkai je alka ketal final bongno berenai sing 8 jora narakja sing abo 8:30 ba 9 p.m. jora phone extension kainai hambai
check dibor kaham joto no Kristoni bisinti faiman chak phainai joto taku buhugan slai okra kusute sak salai no angani khani hamsama de cheba ya foro beleno khatungo te ang hame maya foro organizers rok no suno oro jaga jorani mamba ke resamna hanai sing resapna himani abo khanai kol dinang jeta chini resamung no abo jemon sungbo nogi mano jemon Psalms chapter 32 ni verse 8 o sung nogi mano bahai kaitor suno naikol abono tuino sing resap lainai kaitor chini langmono naikol di hanai so ese kori tongmano kaitor monakar thungor monakar
subrai no manu khatun no no shimi no nashigu sapang le khashia himzagi muna kafaro matang na hanay ng fire sangsaro borjung sasani kay tunin hamari bay bohor no rewe lamakaham mano punur ka kaslayang himanani naikol di subray ng ano kaslayang himanani naikol di subray ng ano naikol di subray ng naikol di subray ng ano Hambay, kaya tolong sak. Hello, hello. Belai ke hambai, saya jo tim no. Ni rok no tang ni resap ding chamane tang sa resap ka anyway. Praise Lord ni rok belai ka ham ke resap ka. Angkai ni rok jehetu tim music joto tui phaima ba. Ni rok lunch ni pore kisa nai sini te kaisa committee hoite ni rok no koijak ka te tang sa resap na ba gitu. Ni rok ready tong de. Angkai tabok orang ni morning session ni prayer khai mathak jangnai close khai jangnai prayer khainai khachini senior pastor Reverend Jong Bahadur Deborma. Isa bahasa lain sih na. Keplai sekaitur nana hambai do. Pungai drop ni simita buk zara. Neng baitang pom tinggai. Nini besarok no teidulka. Nono lobo. Nono baik no. Bebak no nini hamari. Nintani suryo. Ini o pungbali ni bebak program pai mahai. Sarik ni program bo. Nini hamari sini sakau boxin jadi. Bebak na masang na tuike neng hamari boxin de. Neng tabuk oro ni kutulai mawo, leng lamawo. Apakah itu ni hamzak ma? Subrayung Yesus Kristus ni kairok ma, holak thar ni khak sanger ma, kusung tongplai si thong. Amen. Belai ke hambai, sini pastor no. Tabuk seng lunch break, kai lunch break ni pore 2:30 thik araita semua seng tiwi sih sini program sini lagi ni. Joto no hambai.